markampi, kunatixa thayakiwa anchhit urasansa wayraxa walpini wayrtaskarak sañan jila kullakanak, ¿no? Provincias tuqinakan kunjamakisiptas, walikisiptati, askinaki ya jayp'uyxapxarakita, jilat kullakanaka. Lupisa, ukhamay lupxatt'asinkarakixa, umitasti chhukt'asiñatak, jay uka. Provincias tuqinakan jay ukhamay, jichhaxa, yasta yaputak wakist'asipxi, yaqhipanakaxa uywampi yasta sarant'apxarak, wawanakasa yatiqañ utat kutt'awayxapxarak utjawinakar, yasta jayp'uruxa, yasta uywanak ansut, yaqhipanakax, ¿no? Jay uka pampanakar, chinurataw yaqhipanakan, ¿no? Ukat jitayañay. Mawjat, mawjar jit'ayañaw jila kullakanaka, kunatixa ur jornal mawjan chinutaki ukax janiraki askikiti. Jay ukhamat arunt'asiñäni, jichhüruxa lunes uruxarakiampi, lunes 12 urunaka saraqawayxa. Mäkiwa pachasa, urusa, phaxsisa sarant'askarak. Niyaw chika phaxsinkxarakiñäni, 15 urunakakipanaka septiembre, yasta chika phaxsi, ukharuxa yasta phaxsix sarant'awayxakirakin, 30 urunakakiwa aka phaxsixa, jilat kullakanaka. Jay ukhamat arunt'anipxama, wali munasiña chuymampi, Radio San Gabriel aymar jilat kullakanakampi aruskipt'añataki wakist'ataw aka wakichäwix, jumanakamp purt'anipxat jilat kullakanaka jawillt'atäptaw. Ukhamasti, ukhamata qallant'añäni wakichäwisa. Jay ukhamata qallant'añäni jilat kullakanaka wakichäwisampi, kunatixa sapa jayp'upin aka pacharux, yasta 4 jayp'u pachata, 5 jayp'u pachkama, maymay jilat kullakanakas purt'anipxi aksa tuqir, jupanakampis aruskipt'atarak. Jichha jayp'uxaniwa doctor Alfredo Condori Guzmán, jupa purt'ankanit, kunatixa irnaqäwinakampiw phuqt'aña sasin sarak. Sapa lunes anchhit pacharux yasta jupampiwa, kunatix aruskipt'iritan maymay kamachinakata, jilat kullakanakar amuyt'ayas. Ukhamasti jupaxa jueves uru jutantxarakin jilat kullakanaka. Ukhamasti qallant'añäni, akankiw mayni kullaka, jupaxa jalaniwayatana aksa tuqiru, yasta kunatix jichhürunakanxa yaqhipanakanip impuesto payalläwinaka El Alto markanxa sarant'aktan, phuqhapkaraktanti, jay ukat jupa arxayt'awayistani, kawkhankis oficinanakapa, yaqhipanakax panta pantakis sarnaqxaraktan, ukhankarakisa, sasin ukat ya sartan, janiw ukhankit jitxatana, sasin, inamaykiw sartan jilat kullakanak, taqi ukanakat yatxat'awarakini jichha jayp'u jilat kullakanak. Ukhamasti, qallant'añäni, akankiwa kullaka Graciela Cortés, jupampiw aruskipt'awañäni. Kullaka Graciela, aski jayp'ukipan. Aski jayp'ukipan jilata Freddy, arunt'atata, uka kipkaraki khitinakatixa anchhitaxa Radio San Gabriel ist'asipki 20 provincias del departamento de La Paz, uka kipkakiraki a nivel nacional, ukampisas redes sociales, Face, ukatxa mist'apxaraktan, janicha mist'apxaraktay jumanakaxa, ch'amañcht'apxarakta aka pueblo aymara, El Alto markan khitinakar arunt'añäni, ist'asipiniw aka radioxa, qhathunakana, puestos de venta, ukan ist'asixa Radio San Gabriel, uka kipkaraki uta taypinsa, khitinakat yaqhip jilat kullakanakas chamar ch'ukuski, yaqhipanaka aljasiwinakampis tupxaraki. Jay ukhama, ¿no? Jupanakasa ist'apxapuni, anchhit urasanxa redes social taypxa, yasta anqax markanakan uñtanipxistu, provincias tuqinakansa uka kipkaraki, ¿no? Jay uksa tuqsa mist'askaraktan. A ver, kullaka Graciela, qallant'añäni, ¿no? Jumaxa recaudaciones. Jay uksan irnaqt'asktax alcaldía taypina. Ukhamaw, uka, aka kimsa phaxsi niya tukt'ayañatak aka mari ch'amañcht'asiñäniya, yanapt'itaya, sasinaw sapxarakitu jilata John Villalba, director, ukhamaraki akaxa Dirección de Administración Tributaria Municipal, uka sutamp uñt'ataraki, jupax director, ukhamaraki jupaw ch'amañcht'asi, uka kipkaraki doctor Emilio Benavides, jupas uka kipkakiraki, yatiyañataki markachiriru jilata Freddy, kunatixa aka impuestos uka payllawinaka, jilata kullaka, jumanaka phuqt'apxarakismaw aka septiembre, octubre, noviembre, ukatxa diciembre, uka phaxsinakaxa iraqt'awinakaw 10% uka utjaskaraki jumanakataki. Khitinakatix jan impuesto uka payllawinakampi phuqhapta, utanakata, autonakata, actividades económicas satäkisa. Janicha 10% uka iraqt'äwi utjaski jilata kullaka, jani jumaxa armasimti. Uka kipkakirakiw wakisiw qhanañcht'aña. Impuesto yaqhipanakax tramitinakaw utji, yaqhipanaka manuniptaw janicha jilata kullaka, jumanakax jach'a uta ukaru sarapxayäta janicha, jichhax janiw uka oficinaxa recaudaciones uka jach'a utankiti, jan ukasti aka terminal interdepartamental satakisa ukankxaptwa jilata kullaka, jumax janiw jach'a uta taypin sarätat jan ukhaxa, kuna trámites akax utata inach jumax manunita, jan uchax autonakatsi actividades económicas. Autotxa niyas auto q'iwirinaka, autonipxi janicha, yaqhip utanixa, juma jilata yaqhipa inquilino inas como jakasiskarakchi, yaqhip utaninakataki aka impuesto uka payllawi, ukat actividad económica saraktan uka khitinakatixa sañäni, ejemplo, uk ist'añäni, ladrillo, inas aljasta, mä peluquero, ukanista, jan ukax kuna, cemento, sistan niya ladrillo aljasta, jan uchaxa pensiones, restaurantes, alojamientos, ukanak utji, ¿no? Alojamientos, ukanak actividad económicas, uka sutam uñt'ata, uka jumanaka yaqhipanaka manuniptaw, jumanaka khaysa Dirección de Recaudación sarawayapxam aka terminal interdepartamental, ukan jikxatt'asxapxarakixa, ukan oficinanaka wali jach'araki, ukanay con todo amor y cariño, taqi munasiña, chuymampi uksankir irnaqirinakax katuqt'apxarakitama jilata kullaka. Ukatxa aka descuento del 10%, sistan janicha, septiembre, octubre, noviembre, diciembre, ukxa, kawkiri bancorus jumaxa, uka payllawinaka phuqt'asmaw. Walt'ataw jichhaxa Bolivia markpachan agencias financieras, bancos uka utjaraki janicha, provincianakas utji Banco Unión, yaqha provincianakas uka kipkaraki, ukatxa aka El Alto markan, walt'ata banconakax, yani publicidad lurkañäni, chiqasa walt'ata uka banconaka utji, agencias financieras, Prodems, Banco Unión, ukanakar jumanakax impuesto, uka payllawinaka phuqt'apxam jilata kullaka, ukatawa aka Radio San Gabriel uksa tuqiru jutata, yatiyiri, markachirinakaru, uka payllawinaka phuqt'apxañäni, jan armasipxañäniti sasina, kunatix, jumatixa manur mantataxa, ukat manumax, uka qullqs mayt'askasmax, mä banco taypin, ukham jilantaskakina mora, ukham, jichha marani pagkati, ni maransa, ni khuri maransa, kimsa mar, anchakixarakiw sasina, entonces, ukax deudas, uka jiliritanaw jilata Freddy, ya. Banco ukamis mä jilata mä kullakas mayt'asi qullqi, ukatxa, jan phuqhix pachaparuxa, ukat irxataskakirakitana, ukhamarakitanawa impuestos uka payllawinakat jilata Freddy, ukata markachirinakar jilat kullakanakaru, jawillt'a, jawillt'ataxa, aka wakichäwitpacha jilata. Waliki, kullaka Graciela, jilat kullakanakax, khitinakatix janir payllapki, ¿no? Yaqhipanaka armasxapxaraktan ukat jichhaxa. Manuskipkiw sistan, ¿no? Jupanakas payllapxañapay, akaxa terminal El Alto markan. Ukanki. Ukankipi jach'a, uka jach'a, wali jach'a terminal, jach'apiniw jilata, juma satat ukatxa. Ay, uka flotanaka, uka manqhan, uka flotanaka mistika interior del país, jach'a flota, jach'a autonakaxa, uka taypinkiw akan, akaxa cruce Viacha ukat mant'awayaña, uka lawaqhat sapxi, yaqhipan uñjapachata lawanaka. Taqinisa terminal, saski khitinakatixa aka terminal nuevo. Kawkitixa, sistan cruce Villadel, jay ukar sapkixa, ka sijatxa, qhanaw sapxi terminal, terminal, six, ¿no ve? Terminal nuevo, nuevo, sapxi, ukaru jilata kullaka jumax sarawayañama, khitinakatix anchitaxa, papelanaka manunipxiw, utata, aututa, actividades económicas, uksaru jumanakaxa sarapxañama, maqapxañama, ukatxa jichhaxa, impuestonak jumanakax payllt'asipxata bancoru sarxapxañap jilata, banco utji, ¿no? Aka Cruce Villadela, Ceja El Alto, Vallivian, ukar banconak walt'ata utji zona 16 de Julio, Río Seco, ukat jichhax naxa impuestox na sañäni, na Cochabamba bancaskta anchit jan ukax Santa Cruz bancaspachax, kunjamarak Santa Cruz La Pazkam paguir sara impuesto ukanakat, ukat jumax pagasmaw, sistema a nivel nacional ukanki utjkixani, impuesto ukatxa, mä jilata sañäni, qamasiw Santa Cruz markan thayaw akax La Pazax, jan ukax Cochabambaras thayaw sarxapxi Cochabambar, ukat jichha utaniti, La Pazan utaniti, jichha kamacht'akisi mä jilata mä kullaka. Entonces, sistema a nivel nacional impuestos ukaru jilata kullaka jumanakax sarapxasma, kawkha banco utja, sañäni, hasta sañäni Chapare, Chaparensa, jumax Pagasma, El Altomata utamatxa, sañäni Tarata, Clisa, uka Cochabambat, uka kipkakirak jaysa Santa Cruz markanxa, anchhit qamastaw Quinto Anillo sañäni, ukatxa, utamax El Alto markanki, ukat Quinto Anillo, ukan bancotpachani, cha, Quinto Anillo ukanxa, uka impuesto sarasma, iqt'ata papel, ukaxa, qillqt'ataxa sutimampi, uka impuesto pagatax maymaraxa, ukampi sarawayasmaxa, kullak jilata, uka, jani akakam juma jutaspatix pasaje gasto sañäni. Entonces, maymaya bancos tuqinakar payllañay, ¿no? Ukhamapi a nivel nacional. Banco, jan ukax mä banco sistan anchhita, Banco Unión, yaqhipanaka Banco Unión, mä cuenta jist'art'at, jay ukaraki payllañ yatipxaraki. Jichha akanxa jani, maymay banconakaw mä cuenta utjpachax, ¿no? Ajá. Alcaldía taypit. Ajá. No, jan ukax cualquier bancorus jilata. Juma sañäni anchhit qamasta Santa Cruz markan, ¿no ve? Utamax jaysa Distrito 6 ukanki sañäni, ukachax impuesto ukatxa papel iqt'atamamp sarasma cualquier banco Santa Cruz, uchi Prodem, Fortaleza, kuna Mercantil, Económico, ukanaka utji banconaka, uka cualquier bancorus sarasma papel iqt'atax. Utjpachaxay mä copiamax, ¿no? Impuesto pagatax. Janiw aka terminal jay ukarupinix jutap sarapkaspat jilat kullakanakax. Janiw, janiw sarapkaspat. Mä bancor saras, pero mä cuenta utjpacha, ¿no? Yaqhipanaka impuesto payllañataki. Oh, khipi, jumax sañäni, banquero utaw sañäni, irnaqta Banco Mercantil, ukat nayaxa juta, juma, chit juma sañäni banco, papel iqt'ata, juma Santa Cruz ankta, bancomax Santa Cruz, ukat paqta, ukat pagata a nivel nacional impuestomax. Kamsañapas jupanakax impuesto payllañataki unaxa alcaldía El Alto markana, y hasta jan ukax El Alto markana uraqixa utji, jay ukaru payllaña, jichhax banqueronakax uka cuenta yatxapxiti. Yatxapxipi, yatxapxi banquero a nivel nacional, sistema, ukankiya, sistema, ¿no ve? Impuesto pagañatix a nivel nacional kanki jilata, ukat jani, kuna jan walt'awiskiti, tranquilo, jumax jilata kullaka, uka payllawimpi phuqasmax. Yaqhipanaka yanakas wali ch'ikipxi jilata, jichhaxa Unimed siskit, ukampi pagapxi janicha, cuentampi, jumax mä fondonita, ¿no ve? Uka fondota, chiqaki bancoru, depositix, Banco Unión, ukatxa mä celular WhatsApp, ukat, ya, señora o señor ya pagados mistunix, ¿no ve? Ukas utjarakiya. Ukas lurapxarakipkaspaw, jan ukachaxa, cualquier bancoru sarapxarakispaw. Nayati uraqix pagax Cochabambatxa, entonces akat sis, ah, este terreno es de Cochabamba, ¿no? Cochabamba, si mistuxaps. O banco fácil sarmantaxa, Cochabamba, ya, pagata impuesto Cochabamba uraqimat, janiw mä sarkata, khayar llakisirix, ¿no? Pasaje gasto Cochabambar sarka, sasax. Uka, ukhamaw jilata Freddy, uka jawillt'iru jutawayta, jalanawayta aka wakichäwimaru. Waliki kullaka Graciela, ukhamasti jilat kullakanaka ña yatxapxiw, jupanakax payllir sarant'apxaspa, yaqhipanakax sistana jichhüru, aka masüru mä awt alaxt'aswayapxi, ¿no ve? Cha uka awtani payllatakitix impuesto, jay ukhamaya, ¿no? Yasta ukaxa, jupanakas uka kipkaraki jalawayapxaspax awtu tuqitxa. Ukhamaw jilata, maymaraw aka ley kamachi uka mist'awayaraki, Ley Municipal número 718, duodécimas tributarias para vehículos automotores nuevos. Kamsañ sañ muni aka ley kamachix sañ muniwa, jumaxa jilata kullaka, niyaw 4 phaxsi, jan ukacha, 5 phaxsixa, mä awt alasta sañäni, Kinlock auto. Kunatak irnaqt'añapatak El Alto markana, jan ukasti aka provincianakar pasajero q'ipiñatakisa, apañatakisa, uks alaqt'asta, uka chaki alastax, 5 phaxsi, jan ukachaxa 4 phaxsi, chaxa, juman automax jani qillqantatäkitix janicha alcaldía El Alto markan. Ukatakix yamakisi, jumatix jichhaxa, chakawjarak awt apaxsas, alcaldiar apäsataxa, ukaxa, jutawayätay, jalawayätay, akaxa, niyaw sasktan ninkhara qhanañcht'anxa, akaxa, terminal interdepartamental, ukan jikxatastanxa, terminal metropolitano, uka suta metropolitano, uka sutim uñt'ataraki, uka jach'a, ukaru sarawayätax, khititix ukaxa, mä registro del vehículo ukampi phuqhatax, registro ukatxa, janiw uka 5 phaxsitu 4 phaxkatat jan ukachaxa, jichhürus apata auto jan ukacha arumant apataxa, jichha phaxsitaki impuesto mä qalltani, aka septiembre phaxsi. Ukaw aka ley kamachi número 718, duodécimas tributarias para vehículos automotores nuevos satax. Solo pagarás desde el primer mes que realices el registro de tu vehículo al 31 de diciembre de cada año. Sapa mar jumax jichhaki alasta, jumax qillqant'ayasma jilata kullaka. Kunasa munasi requisitos, uka kuna papelanaks apasma aka auto qillqant'ayañatakixa, copia legalizada de la póliza de importación de tu vehículo o Declaración Única de Importación, DUI, uks aparakismawa. Ukatxa copia legalizada del registro de datos de tu vehículo, uka mayirakixa FRV. Factura de luz de tu domicilio, utamat uks mayt'arakitama, ukatxa, yaqha qhipax utjarakiw factura comercial solo para personas jurídicas, sasinawa, akaxa Dirección de Administración Tributaria Municipal, Gobierno Autónomo Municipal del Alto, uksankirixa yatiyaniptam jilata kullaka, ukhamaxa qhanañcht'ataptawa, kinasa yaqhip jilatax jichhaki minibús alt'asipxipï, jani chiqasa aka qhipa maranaka irnaqawinakax trabajo uka utjkiti ukataw yaqhipanakaxa minibús alt'asipxaraki, jan ukhaxa saya minibús irnaqt'añataki, pasajeronak apnaqt'añataki, inach jalaqta utjan sasinxa trabajo utjichis jichhaki alt'asipxi ukatxa uka registrasipxasma jilata kullaka. Waliki kullaka Graciela, mayamp amt'ayawañäni, ¿no? Khitinakatixa impuesto jan payllapki, y hasta maymay banco tuqinakaru jalawayapxaspa sasin saskayata. Jichha a ver, amt'ayawañäni. Kunapxaskamanisa jist'art'ataski aka mä descuento aka 10% sistan jay ukax kullaka Graciela. Walikiw jilata Freddy, wakisiwa markachirir qhanañcht'añäni, amt'ayañäni, kunjamas jichha marax irnaqapxän aka Dirección de Recaudación uksankirinakax. Enero, febrero, marzo, abril, ukaxa utjäna iraqt'äwi 20%. Mayo, junio, julio, ukat agosto phaxsinxa 15% uka iraqt'äwi utjäna. Jichhasti septiembre, octubre, noviembre, kipkakiraki diciembre, ukakamaxa 10%, ukakixiw iraqt'äwix impuesto uka payllawinakatakix jilata kullaka, ukhamaxa jan armasïmti, chiqasa akürunakaxa, janiwa ancha qullqi movimiento económico utjkiti, janicha, janiw jiktan callinakansa, avenidanakans, pisikiw janiw ala utjkiti, alas, aljasirpachaki uñch'ukisxapxi avenidas, calles, no hay ventas, sasina saptax. Ukampirusa phuqhampxapxi aka impuesto uka payllawinakamp utjaskiwa, jawilla, jawilla taptataw jilata kullaka, septiembre, octubre, noviembre, diciembre, 10% uka iraqt'äwi impuestos utjaski utanakata, autonakata, ukatxa actividades económicas satakis ukanakata jilata Freddy. Waliki kullaka Graciela, jay ukhamat jilat kullakanaka, jumanakas payllay sarant'awayapxi, ukhamasti aka diciembre phaxsikamawa 10%, jay ukaxa iraqt'ataskaraki, hasta jumanakax mä jalawayapxam, jan armasipxam, yaqhipanaka qhipa qhipakiw sararaktan, ukax janirakiw askïkarakit. Waliki kullaka Graciela, yuspart'atataw, akhan kunas utjani, hasta jalanikitani chhaqasitati. Walikiw jilata, terminal metropolitano, ukar jutapxam aka terminal interdepartamental, kawkhantixa jach'a autonaka mistkixa, ukharu jumanaka khitinakatixa, yaqhipanaka jilata Freddy, uka amt'ayañäni, janiwa q'umachatäkit impuestos payllawinaka janicha, aka utanakat, autonakat, ukat actividades económicas, pandemias, ukaxa utjchini, ukat yaqhipanaka negocios, actividades, uk jist'antawayapxi, ukat armasawayapxi. Ukat jan jist'arxapchix negocio, actividad, cierre de uka lurañapäna akaxa, alcaldía tuqit janiw jupanakax lurapkatanati, uka jist'antapkatanati, ukatxa, uka negocio jist'aratäkaspas, ukhama impuesto, uka payllawinaka normalay jilata, ukatxa manuya, manu jilaskakiw deudama jilata kullaka, uka jank'aki uka papelanaka q'umacht'ir saram aka terminal metropolitana, El Alto markana, aka terminal interdepartamento ukar, uka amt'ayiri jutawayapxaraksma, jutiri wakichäwinakas jilata Freddy, aka wakichäwir purt'asinkañäniwa, yaqha wakichäwinakarus markaru amt'ayañataki, aka impuestos satakis uka payllawinakampi phuqhañataki. Waliki, yuspart'atataw kullaka Graciela, jupawa jilat kullakanaka amt'ayarakistu kunatix impuesto payllañawa, kunatix utanakat jan ukax auto alt'asta jay uksa tuqinakat. Ukhamasti sarant'añän jan armasipxamti. Waliki kullaka Graciela. Waliki jilata Freddy, jallallt'atatawa, ukampirus inacha jutir wakichäwinakar qhanañcht'askarakita, castellanaruta wakisispampi qhanañcht'aña akaxa. Mä juk'ita munthat'awayakima espacio uksatakixa. Queremos informar a la población, este mes de septiembre, octubre, noviembre y diciembre continúa el descuento del 10% del pago de impuestos de inmuebles, vehículos y actividades económicas aquí en la moderna terminal interdepartamental, aquí en la ciudad del Alto, en la avenida, en la calle Bolívar, Villa Bolívar, asiski jilata Freddy ukana. Jallalla Freddy, gracias, muchas gracias. Waliki kullaka Graciela, pampi aruskipt'awaytan, jay ukhamat amt'aniwayapxaraktan jilat kullakanaka. Ukhamasti, Sarant'askakiñäni wakichäwisampi, niyawa kaysa Argentina markatsa Edson Silvestre, juparus arunt'añäni, ukatxa John, juparusa Grover Fernando, jupaxa kaysa Oruro markana uñtasinapkarakistu, arunt'atätaw jilata Grover Fernando Quispe, Raúl Tapia Rojas, kaysa Quillacollo, Cochabamba markana, juparus arunt'arakiñäni, jay ukhamata arunt'atäpxi khitinakatix anchhit urasanxa ist'apxi uñtasinipkarakistu redes sociales jay uksatux. Jichha katuqt'añäni, akankarakiwa jilata ingeniero José Moisés, jupapï jalanïraki aksa tuqiruxa, yasta kunayman tuqinakat jupax amuyt'ayarakistu agropecuaria jay uksa tuqi. Aski p'ukipan jilata José, ¿walikisktanti? Waliki jilata Freddy. Walikisktanwa, inasa mä jisk'a, ¿no? Usuchjasita. Uka uywa qullawinakan aywisa ukhama, ¿no? Pasa, ¿no? Entonces, walikisktan jilata. Jichhüruxa mä jisk'a aruskipt'ir jutawaytwa aka creencias limitantes, uka tuqinakan aka ganaderos, en los agricultores, jall uka tuqita jichhür mä jisk'a aruskipt'añäni, jilata. Ya. Walikiwa ukhamaxa, aka creencias ukanakaxa, jiwas tuqinxa utjiwa p'iqisana, dentro de nuestra mente, dentro de nuestra mentalidad. Utjiwa walja kasta creencias globales, ukhamaraki creencias pequeñas que a veces, ¿no? Mayni akham si, ¿no? May mistuway, ¿no? Lankt'aswaxi, mä qalitar, ¿no? Ta, no, hoy día no me va a ir bien, si, ¿no? Jani, ch'anqtasway, ¿no? Ch'anqtasway, hasta. Sí, namayaki sarasi, khumay p'iqipan sawxix, ¿no? Uka chiqapini khumaxi ukurux, ¿no? Ukawa mä creencia. Yaqha creencia utjarakiw, ¿no? Este, kusi kusi, janq'u kusi kusi uñstit, si, ya, k'uchiya ukurux, si. Ch'ar kusi kusi uñstita, no. Este, voy a estar triste, o llakita, jachaw, si. Entonces, esas creencias a veces pueden ser muy limitantes. A veces, ukaxa, jiwasaruxa, es como decir, ya, ukapuni pasitan, sini, ¿no? Entonces, esa parte también se puede trabajar. En la ganadería hay muchas cosas que a veces, ¿no? Hay limitantes. Janiwa, inas jan wakiskichispat akham uywaña, allkharuki nayax sayt'ax, allkhumaki sarnaqasiwayax sataw, ¿no? Entonces, eso se puede superar. Ukaxa apnaqataspawa, ¿no? Con ciertas herramientas, con ciertos modelajes, ciertas programaciones mentales. Ukaxa apnaqawatarakispawa, jilata Freddy. Jall ukpi aruskipt'awañ mä jisk'a munayatxa taqi uywachirinakampi, yapuchirinakampi. Kunat, jiwasati yaqha tuqir saraniña, yaqha markar sarawañäni, jupanakatakix inasa, ¿no? Uka lankt'asiwaxa es algo normal. Jupanakax janiw ukatxa, no tienen esa preocupación, no dicen, "Ah, no me va a ir mal". Ch'ar kusi kusispas, janq'u kusi kusispas, normal. Pero jiwasanxa, mä creencia uka utjawxix, ¿no ve? Ah, no, esto me pasa, no, así va a ser, esto me pasa, va a ser así. Jall ukaw wakisi, hay que trabajar dentro de nuestra mentalidad. No puede ser, janiw ukhamapunïkarakispati. Ya. Ajá. Uka, jiwas pachpay ukarux purxaraktan, ¿no? Jiwas pachpapi. Ukapis mä amuyuxa jan walikaspas negativamente estamos yendo, ¿no? Así es. Jay ukaspay, ukhamasti janiw ukaxa iyawsañäkiti, saraksna jilat kullakanaka. Yaqhipanakani iyawsapkiti, yaqhipanakax iyawsapxaraki, ya. Hasta samkat, ¿no? Samkasit, sí, sí, sí. Ukaniw jichhüruxa, ya está. Jay ukay, jan uka anumpis ya samkasipxi, ya jichhüruxa, wal qarixa sasin sapxix, ¿no? Jay ukanakaw utji jilat kullakanaka, uka janiw askikit sasin saskarakistu ingeniero José. A ver, jumaxa mä charla técnica sistawa, maymay jilat kullakanakampis aruskipt'askaraktaw. Taqi akanakatxa jumaxa arxaytati jilatanakaru. Jisay, a ver, aka programa uka tuqinxa nan utjituxa, uka tuqinxa, uka tuqinakatxa aruskipawatawa, ¿no? Ya. Más profundizado, ¿no? Kunat. Jiwasan mä creencia wali jach'a utji, nans utjarakin, ¿no? Hay una creencia, digamos, aka pata pampanxa jiwasaxa, khumakipini jiwawañäni, no sé, o sea, hay una creencia bien limitante de pobreza, digamos. Somos pobres, yaqhipax, ¿no? Janiw wakiskaspat jiltaña, no creo que superemos, ahí nomás nos vamos a quedar, limitantes como, cha janiw nayran saskayäta juman, janiw umas utjiti, janiw, ¿será real? Khumpinïspat, jan ukax se puede cambiar. Entonces, ukaw nayraqatxa, ¿no? Mentalidad ukaxa wali irnaqañaw, ¿no? Acá yo invito a los jóvenes, ¿no? Los jóvenes que están en los colegios. Waynanaka colegionkaski. A veces, ¿no? Nayax jach'a yatiqañ utarukipini sarawayä, mä irnaqaw katuñtaki, sasa sapxix, ¿no? Pero uk yaqhip waynanakax utjiwa, debe haber, naya, yo mismo era uno de esos, ¿no? ¿Acaso no puedo armar un modelo de negocio en mi comunidad? ¿Acaso no será posible? Es posible, pero necesitas herramientas, necesitas una guía, necesitas alguien que te diga, jall ukham apnaqat, jall ukham apnaqam, akanakaw yatiqañama, akanakaru sarañama, jall ukat akham mä modelo de negocioxa, nayrar sartatax, juk'amp jilar aljasita. Entonces, ukanakaw yatichata, ¿no? Dentro del programa. Yo invito a los jóvenes que sueñan con tener un modelo de negocio, que sueñan que pueden crecer, que sueñan que pueden impactar dentro de la sociedad. Esos soñadores son pocos. Juk'anikiwa, janiw taqinïkiti. Del 100 jaqikitxa, mä phisqanikiw khuma lup'iwinix. Ukanakakiwa, dicen, si verdaderamente yo tengo que invertir en mí, verdaderamente yo tengo que cambiar, verdaderamente yo tengo que trabajar mis creencias, mis patrones, muchas cosas. Jall ukanakpï aka programa uka tuqinxa irnaqawataxa. También la parte técnica damos. Kunjamsa uraqxa yapuchata, kunjamsa uywanaksa uywachata, kunakasta vitaminas uchata, desparasitante, cuánto, cómo tienes que manejar calendario agrícola o bien el calendario ganadero, ukanakas yatichataskarakiw dentro del programa. Pero primero manejamos la parte mental. Psicológicamente. Psicológicamente. Ukaw apnaqat, ukatxa yaticharatarakiwa oratoria. Yatichatarakiwa ventas. Wali wakiskiriwa aljaña. Los grandes personajes, kawkïrinakatixa, nayaxa libronak uñakipawaytxa, ¿no? Khaysa yaqha markanakatsa, aksanakatsa, jilpachaxa aljirinakawa wali tienen una buena mentalidad, digamos, de desarrollo de negocio. Pero jani aliq aljirikïkit, ¿no? Son vendedores, kamsapxisa, máster sañaspa. Wali ch'ikhi aljirinakay, digamos. Jani, digamos, callenak aljkitix, sino va a vender a instituciones. Va a vender quizás a nivel internacional. Nayran ist'askayätxa Coproca ukankirinakaxa, ¿a dónde tenemos mercado? Dice, Inglaterra, no sé, menciona Estados Unidos, Francia, creo, ¿no? Entonces, a ese nivel tiene que llegar. Uno puede llegar, mayni purispat, purispawa. Y así mismo, ¿no? Yaqhipax sapxarakiw, ¿no? Awkisituxta, jani naya kuns lurxirist. Se puede. Si eres un soñador, si puedes proyectarte, jumati lurapunirist, inas akhamas, pero tengo esa mentalidad, lurjasma. Muchos también han logrado dentro, no solo dentro del país, también fuera del país. Ukawa jilata Freddy, ukawa sawañ munayätxa, ukhamaraki. Bueno, uka lup'iwinakwa sawañ munarakiyät, jilata Freddy. Waliki jilata Moisés. Jay ukhamay jilat kullakanak, kunatï yaqhipachaxa mä qawqhan jilatanakasa, kullakanakas utjiwa aljirinak saskayäta jupanakaxa, jasak aljt'asipxi, ¿no? Jasak. Na khaysa, nayra pachanakax aka El Alto markan, aka zona 16 de Julio, qhatunakax Alto markan utjixis, sapxänay, Perú markatarak jutantapxixa sasin. Jupanakax kunayman yänak aljapxix, ¿no? Aka Bolivia markasan janiw uk aljapkäntix. Jichha sistanwa kuna perfumenaka, ukatxa isi tiñiñanaka, jay uka jisk'a yänakxa jupanakax muyuyapxän, ¿no? Jupanaka ya está, arumpixa, ya está, ukham lurat, ukham lurat, akhama, ukhama, ya está. Tenemos esa voz de convencimiento, ¿no? Jay uka ya está, aljtamay. Chat ukat uk sarakanxa ya está, jilat kullakanakas mistxapxiwa, cochecitot, ¿no? Uka nukhuñat arnaqasxapxi. Nayra janiw uka utjäntixa, ¿no? Cha ukhamat aljt'asipxi, pero jupanakaxa ya está, eso tiene esa voz de convencimiento también. Cha mayniti jan aljasiriki kuna, ya está, inaki aljasas sayaskarak, kunuskarakix. Jani asxararakichi arnaqasiña, ¿no? Jay ukay, pero mä aljirix jani asxarañapäkiti ni kuns. Ya, jichhürux na aljt'asiw, y aljt'asiw. Jay ukan sarankapxaspa, janich ukhamäki jilata Moisés. Ukhama. Chax kunat saqsarawi utjaspax uka jaqinxa. Uka jiskt'asiña. Hay una raíz. Hay una raíz del miedo. Chiqa, yaqhip sapxi, ¿no? Arnaqasin, jan wal arnaqasisti, jan ukaxa, jall ukupï. Maynixa, ya está, vecinoxa, familia jutan, ya está, uñjtaniwa, aljasi. Jall ukupï. ¿No? Jay ukay asxarawix, pachpan utjix, ¿no? Uka asxarawix jutiwa, jisk'atpacha. Hay veces los papás te educan de una manera. Tha kunas luray, digamos, yuqallwali, más que hay veces travieso, ¿no? Tha no vas a hacer, ya está, arnaqxaki, ¿no? Ukata, kunarsati arnaqxaki ukaxa, ¿no? Jall ukapi mä miedo ukaxa apantawatax dentro del niño. Wawanakasaxa, aka 0 años hasta los 7 años desarrollan lo que es la parte inconsciente. Ukaxa satawa amígdalas, satawa, los neurocientíficos saben muy bien eso. Jall ukhampi wakisix wawanakasarux suma uywaña, suma, o sea, ahí es el potencial de los 0 años hasta los 7 años. Jall ukhampi a veces hay miedos, hay paradigmas que están dentro de la mente de la persona. Jall ukapï kunarsati jach'axta uka ya, aljir sarasi, ukay wit'tam japs. Ta, ¿qué te van a decir? Te van a decir. Tal vez tus compañeros en el colegio te han dicho, ah, no, juma akhamakïtaw, akhamakïtaw, sí. Todas esas cosas, pero los primeros días en mi entrenamiento, eso trabajamos. Cambiamos, jaqukipata. Hacemos una recodificación mental, sata ukaxa. Entonces, eso ya te da otra fuerza. Machaq ch'amanak churxix, nuevas ideas. Uka parte inconsciente jall uka wali, wali irnaqaña. Dentro de la creencia arraigada igual, hay que trabajar bastante. Estamos muy lastimados los aymaras, los quechuas. Wali, wali, tatan, wali. Hay veces tenemos rencor de lo que han venido los españoles, tenemos rencor de muchas cosas. Pero eso, ¿será que hoy en día nos está ayudando a crecer como país, a crecer como comunidad, a crecer como municipios? Por eso, el sueño de nuestra consultora es formar nuevos emprendedores dentro de los municipios, siquiera 10, siquiera cinco, pero que tengan su visión bien clara, su misión, sus valores, que sean ayudadores, que no sean egocéntricos, que no sean tampoco orgullosos, sino que ayuden, que coadyuven, que coadyuven con los, hay siempre a veces huérfanos, y que ayuden a esas personas. Eso va a ser un impacto social. Uka kasta lup'iwinakaxa wakisikirakiwa dentro de nuestro país, dentro del municipio, comunidadsanxa luraña. Ukanakaruw nayaxa mä invitación lurawakarakirista, ukhamaraki. Los que quieran servicios de desparasitación para su ganado, vitaminización, hacemos también. Entonces, eso, hermano Freddy, ukakwa churun arst'añ munayata, ukhamaraki. Wali, wali parllaspa jach'pacha, ¿no? Jach'pacha aksat arusiskaña. Ajá. Van purt'anirikit jan uka jilat kullakanakas jumampi, hasta aruskipt'añ munapchi, mä tantachaw taypin, arxayt'añamataki. A ver, kawkharas thaqtapxiristam jilata Moisés. Ya, número de celular uka jaytawayä mayamp 73 063 173. 73 063 173, jall uka jakhuwiruwa, jawsantanipxitaspa, qillqantanipxitaspa, ¿no? Entonces, ukhamaraki, a ver, jallallt'awayä khitinakatixa aka entrenamiento uka tuqira mantasipki, jall uka tuqira. Tenemos un grupo, ¿no? Un grupo de WhatsApp, de Telegram, jall uka tuqinwa. O sea, nosotros hacemos reforzamiento, siempre estamos haciendo un acompañamiento. Jana jaytapta, no, ya, te he capacitado y ya, no. Tú tienes que crecer. Aquí a 5 años tu proyección se tiene que cumplir a 10 años. Jay ukhama jilata Freddy, ukakwa jichhüruna lurawtaskaraki como profesionales para aportar a nuestro país, para que el país crezca, para que los municipios crezcan, hermano Freddy. Wali ch'aruntawi, taqinitaki. Waliki, waliki, jilata Moisés, ¿no? Jay ukhama wayn tawaqunaka, ya está. Utjaspa ukhama amuyt'irinak, ya está, ukhamata misma mä provincias tuqin nayraruxa. Chap mä provincia taypin janiw ukham utjiti, akham waynanaka ya está utji, ya, yaqhipanaka jisk'achxtan, janiw nayraqatar mistunch mun, juparuxa, sistanxa munaptanti mistuñapa, ya está, jisk'achxtan, jay ukhamay, ¿no? Pero akham waynanakar yanapt'añäni jilat kullakanak askispawa, mä provinciansa, mä municipio taypinsa mist'apxarak. Waliki jilata Moisés. Kikisinkama, kikisinkama. Walik, walik, jay ukhamata, ingeniero José Moisés, jupampi aruskipt'awaraktan, jupa khaysa provincia Ingavi, Ticomuruta, kusata jula jutawarakitan jilat kullakanaka. Jichhaxa yaqha jilatanakampiw aruskipt'arakiñäni, makat'anipxam aksa tuqiru. Ukañkam arunt'añäni Rolando Villalobos, Elizabeth Villalobos, kuns lurastan chitarasan, kullaka Elizabeth, jumas arunt'atarakïta, Rosy Mendoza. Kawkin sarnaqasista, jumas arunt'atarakitay, Fabio Cahuana, Humberto Tarqui Limari, jupaxa yasta ist'apuni Radio San Gabriel, Rolando Villalobos, jumas arunt'atarakita, Lucía Yulisa Muñoz, jupasa arunt'ataraki, Lucía Yulisa siyampi, Roberto Quispe, jupas ukakipkaraki, arunt'ataraki, ukhamata arunt'anipxaraksma jilat kullakanaka, Guillermo Mamani, Argentina markana, jupaxa ist'askaraki. A ver, akankiwa jilata Octavio Quispe, jupaxa kaysa provincia Omasuyos, Ch'uxñapata, kaysa tuqit jutawarakitana, municipio de Ancoraimes. Ukakipkarakiwa Rudy Condori, akankaraki, jupaxa kaysa provincia Omasuyos, kaysa tuqitarakiya. Aski jayp'ukipan jilata, kamisaki. Waliki? Kamisaki, Rudy. Jilata Freddy, ukhamawa, aski jayp'ukipanaya, khitinakatim aka Radio San Gabriel ist'ukiptan, pata tuqinakana, aka Alto pata tuqina, a nivel nacional, mä jallallt'äwi purt'añäni desde la provincia Omasuyos. Waliki, Freddy. Waliki jilata Rudy, jupax akankaskarak. A ver, jilata, yasta kawkinkxarak sutipas chichhaxti, Octavio. Bueno, walikiwa, hermano Freddy. Kamist'asiñäni. Kamist'asiñäni, hermano Freddy. Waliki. Wali. Jallallapanaya. Agradecemawa katuqt'atamat jilata Freddy. Waliki jilata Octavio, Rudy jupanakax, jilata Rudy jupaxa ejecutivo provincial, jay ukhamaw kaysa provincia Omasuyos, jay uksa tuqit jupaw irpxaruskaraki jichhürunakan. A ver, jilata Rudy. Markachirinakar jayt'awayañäni, kunjamakiskis kaysa provincia Omasuyos, ñamasa Achacachi markaxa. Walikiwa, jichhürkama sarantataskaraki jilata Freddy, nanakaxa jumanakaru wali yuspagara churañ munapxsman, Radio San Gabriel nax amtwa jisk'atpuni ist'aptan patansa, las 5 de la mañana, 6 de la mañana, ukkhatawa awkisanakasa, taykasanakasa, jisk'atay jilawaytan Radio San Gabriel, jichhakamasa markampi nayraqataru sarantaskaraki, ukata wali jallallt'añ munapxsman khitinakatim irnaqt'apta, hermanos. Chiqasa aka provincia Omasuyos, nayraqataruwa nanakaxa mä dirigente, ukhama irpxarusipkarakta, como Comité Ejecutivo Provincial, ukata mä juk'a llakt'atakiw jikxatasipkarakta jilata, kunatixa janiwa solamente provincia Omasuyos, sino aka 20 provincias del departamento de La Paz, janikiw aka maranakanxa desarrollo, progreso industrial utjxarakiti, ukatawa nanakasa mä dirigentejamax llakt'apxaraktwa, kunamsa provincia Omasuyos, ukhamaraki aka 20 provincias del departamento de La Paz, nayraqatar sarantsnan, kunamsa mä potenciamiento económico sistan castellano aruna, jikxataraksnan, porque waynuchunaka, tawaqitanaka, janiwa aka pata tuqinakan jakañ munkxapxiti, Chukiyawu tuqiru jutxapxi, ukhamarakiwa yaqha markanakuru sarantxapxaraki, ukawa nanakaru wali llakt'ayapxarakitu, ukatawa nanaka amt'apxarakta, kunamsa ch'amanchasnan, nanakasa chiqasa jichha irpxarupxaraktwa como dirigente sindical de la provincia Omasuyos, pero provincia Omasuyos janiwa dirigencia sindical ukakïkarakiti, januksa utjarakiwa diferentes asociaciones, lecheros, paperos, pesqueros, kunaymaniwa asociaciones utjaraki, ukanakansa necesidades, amuyunakas utjarakiwa, ¿no? Ukatakiwa nanakaxa amt'awayaptwa jilata Freddy, jichhaka viernes 16 de septiembre jutkani aka phaxsina, septiembre phaxsina, ukhanawa mä jach'a gran asamblea general de la provincia Omasuyos por la dignidad, por la unidad y el desarrollo de nuestra jach'a provincia Omasuyos, ukham amt'atawa. Uka mathapiwiruwa purt'anipxä ukuru, taqpachaniwa coordint'atarakiwa Comité Cívico de la capital Achacachi, ukhamarakiwa Junta de Vecinos, invit'atarakiwa Federación de Transportes, ñinkharaw saskiyätan kunaymani organizaciones, porque mayachthapiwi utjañapa aka markasana. Mä juntukiwa sayt'añasa, mä juntukirakiwa kunatima jiwasaxa, mä desarrollo thaqtan uksa jikxatarakiñäni jilata Freddy. Uka amtäwimpiwa nanakaxa aka markachirinakasaru ukham uñt'añ munapxarakta. Waliki jilata Rudy, a ver, jilata Octavio, kunatixa, kaysa provincia Omasuyos, ukaxa wali mintata sistanay, ¿no? Wali uñtatarakiw. Niyawa yaqha provincias tuqinakanxa, ukar uñtasawas ña sartasisipkarak, k'achat k'achat, pero sistan nayrapachanakatsa provincia Omasuyos wali respetataw, may kunti sartasipxapuni, jay ukhamawi. Jichha aka tantachäwinak kunats aruskipt'awayapxäta jilata Octavio. Bueno, walikiwa, hermano Freddy. Bueno, aka jach'a tantachäwinxa aruskipapxawa lo que es proyectos, jach'a proyectonaka, Utjapxituwa como comité ejecutivo mä pliego petitorio al gobierno central con 31 puntos. Pero, sin embargo, janiwa respuesta favorable nanakaruxa gobierno central churapkituti, ukatawa mä molestia utji nanakana como provincia Omasuyos. Jumaxta amtawa, hermano Freddy, taqisa amtiwa, ¿no? Luchaxa qalltaniwayiwa desde Warisata, Achacachi, Huarina, uksanakanwa, vidanaksa, wilanaksa wata utji, ukatawa mä amtäwi utji. Porque janiwa utjkiti proyectos macros, proyectos grandes, sisnawa que generen empleo. Nayraqata saskana, hermano ejecutivo, waynanakaxa sarasipkiwa yaqha departamento, yaqha país, kunakara mistxapxa, porque no hay generación de empleo. Ay ukatawa amtata, hermano Freddy, ukuruxa mä jach'a mathapiwi, ukanwa vacinakaw amtanxani kawksaru sartañäni. Kunjamaru sartawayañäni, porque ukawa nanakanxa cuartel general de Calachaca uksanwa apasipxäxa, y ukanwa amtanipxä, kunaya jupanakax arsunipxchini, kawksaru sartañäni, porque nanakaxa como Omasuyos, estamos en estado de emergencia, ukankaptu, jilata Freddy. Kunatï pasir urunakanxa, ya está, tantacht'asiwayaptaw jilata Rudy, ¿no ve? Ay ukansa, kumas arst'awaytaw kunatï. Akhama, akaxa sistanwa gobierno central jupanaka armasiwayxapxi aka provincia Omasuyos tuqit kunatï. Jilata Felipe Quispe, wal uñt'ata jupasa ch'axwawayi, nayraqatar sarant'añatak sasin. Cha janiwa, akham sasiptawa, mä empresa luräwinak, irnaqäwinakatakix utjkiti. Kunapachkamasa uywampi yapumpi sarnaqañäni, jay uka jach'a sikt'asiw utjix, ¿no ve? Jay ukarjamay jichhaxa tantacht'asipxäti, jichhaxa uksa tuqinuxa aka autoridades, gobierno taypitsa purt'anipxaniti, jilata Rudy. A ver, hermano Freddy, chiqasa wali llakiñjamawa. Nanakawa aka fecha 23 de julio, ukhawa sarantawayapxta Casa Grande del Pueblo, ukanaw jawsayapxitu presidente Luis Arce. Sarantawayapxtwa 20 ejecutivos de las 20 provincias del departamento de La Paz. Kunsa arst'aniwapxix, hermanos, ejecutivos de 20 provincias sapxiwa, janiwa aka departamento de La Paz utjkiti progreso, desarrollo, wali armanukutätanwa, janiwa caminos asfaltados, generación de industria, complejos turísticos, complejos de industrialización de peces, por ejemplo, janiw utjkitixa. Ukanakaw llakt'ata, ukatawa 11 de agosto uka mä ampliado departamental, ukanaw nanakax sawayapxta, jiwasaxay aka presidente Lucho David arxatawaystanxa, votonakampis yanapawayaptan, maymaras utjawayiwa mä marcha por la patria aka noviembre phaxsina, ukansa nanakas Caracollo jutantawayapta kayuki, paqallqu uru marchanwayapta, hermano, aka San Francisco plazar puriniñkam. Paqallqu uru, awisax manq'ata, jan manq'ata, thayan, thayjata, ukhamay. Gobiernorux yanapapta nanakax provincia Omasuyos principalmente, vanguardia del proceso democrático de nuestro país. Janiwa jichhaxa gobiernoru kunarutim sarataxaxa yanapt'apxitay nanakaxa, kamisas utjix, por ejemplo, jach'a proyectonakax de generación de energías alternativas, proyectos industriales de lácteos, de carton board, khaysa Cochabamba markan, Santa Cruz markan, wali utjix inversión, ¿no? Janiw nanakax envidiapkarakti, ¿no? Awisax confundipxaraki, envidiapxi, awisax. Kamisas uksanakarux jach'a inversión utjixa, ukhamarakiw utjañapax departamento La Paz, porque jiwasaxay Wills Wartawayta, naka Ciudad del Alto, qawqha jiwatanakas utjawayix, no solamente la gestión 2003, también gestión 2008, 2009, kunarusas Qullasuyu markasarux payart'aqañ munapxän, por ejemplo. Jiwasax mistanay kallanakaru arxatañatak. 2019 kipkarakji, ¿no? Sarantanip 20 provinciatpach provincia Omasuyos p'iqt'anipxarak, ukhamay jilata nanakaxa waliya, mä jiwasaxa aymar markasax sacrificio lurtan gobierno arxatañataki. Pero gobierno janiw ukhamuyqiti, janiwa jiwasaxa armanukutakixtan departamento La Paz. Tal vez Oruro, Potosí, uksanakas ukham armatjamakixaraki. Ukatawa, incluso sapxiw, hermanos, amuyt'irinakax awisax. La Paz ukham armataxañanxa, tal vez capital política mä urux sarxchispan Santa Cruz o Cochabamba. Uksaru jaqix wal mantx Potosí, Oruro, La Paz, uksa taqi migración stan, ¿no? Ukatawa amt'ata, hermano Freddy, ukatawa nanakaxa gente de base, por ejemplo, ukarux sarantapxä, taqi tuqit jutapxanix diferentes asociaciones, organizaciones, kunamsa ya mä amtäwi purxañäni aka provincia Omasuyos. Kawkir thaks amtxañäni, uka Felipe Quispe yatichawarakistu, ¿no? Luchas, estrategias, ukan amtäwipampiw nanakax sarantsipkarakta, kamisasa, janitim aka jilata Felipe Quispe mä líder aymar utjkasapanxa, tal vez nayras llumphant'at ukhamakïskarakisanay, jan arsusiri, ukhamaki nayrax sarnaqasirakiyätan, ¿no, hermano Freddy? Ukataw nanakax uka amtäwimpi, buscando el desarrollo del departamento de La Paz, ukhamaraki provincia Omasuyos, amt'apta jichhürunakax, ¿no? Jilatanakampi aruskipt'atar con centrales agrarias, ukhamarakiwa sindicatos de base, ukanakampis ukham aruskipt'ataskiw, jilata Freddy. Waliki jilata Rudy, ¿no? Kunatixa ukhama, yasta nayraqatar ukhamax waynasktawa, jay ukham ch'amañcht'akipunim, kunatix jilat kullakanakasasa, ya jilïr jilat kullakanakaw sin t'aqhisipxaraki, ¿no? Jupanakaxa. Yaqha provincias tuqinakan ukakipkaraki, ¿no? T'aqhisipxi, janiwa sistan thakinakas utjkiti, luz qhanas janiw jichhakamaya, yaqhipa comunidad taypinakan utjkitixa. Michirumpi, ukhamaki hasta qamasiwayapxarak, yaqhipanaka chhaqtawayxapxarak, jay ukhamaki. Pero aka luz qhana taqinitañapa, taqinitakiñapaw, ukakipkaraki umasa, thakis, ukaw wal munasix jilata Octavio, ¿no? Waliyaskiwa, hermano Freddy. Realmente, a ver, hermano Freddy, gobierno invertiwayiwa millonadas Santa Cruz, Cochabamba. Jichhakiwa anatawayapxi Evo Morales apayawayi estadio Cochabamba. Cochabamba. Lujoso estadio. Pero jiwasan janiw utjkiti uka kasta estadio utjkiti aka departamento de La Paz. Ukatawa nanakax sapxta abandonado. 14 años hemos servido. Basenakax ukham sapxi, hermanos. 14 años hemos servido de escaleras. Basta, hermanos, aka sartasiña uraxiwa, porque realmente akanxa mayt'asiwayapxarakiw los autoridades departamentales, nacionales, porque janiwa jupanakaxa velawayxapxiti lo que es de los 20 provincias, jupanakaxa velawayxapxiwa intereses, jupanakaxa piensapxiwa kawkharus akat sarawayxaxa, kawkharus trabajir saya, ukakiw pensamiento utji aka gobiernonakamp, hermanos. Uka qhanaw, hermanos. Entonces, ukatawa jan progreso departamento de La Paz, janiw utjawaykiti, realmente janiw utjkiti, ni thakis, asfaltados, pero Santa Cruz, Cochabamba es asfalto todo. Ukhamaw, hermano, ukatawa mä k'ita kulirata jikxatasipta, hermano. Waliki jilata Octavio, jilata Rudy, y hasta mayamp jawillt'awañäni tukt'ayañataki, kunurusa, kuna pacharusa qallant'apxät uka ch'atantachäwimpi. Tukt'ayañataki, jilata Freddy, nanakaxa jan ukhamak reclamok sarapkarakti, ¿no? Chiqasa, nanakaxa presidenter mayt'awayapta mä pliego petitorio maymar marata, ¿no? Incluso suwayapxitanwa, achakachiru purt'ani maymaraxa, ukanawas mä proyectorukiwa 70 millones de bolivianos uk invertañäni, yaqha proyectonakamp utjani, wali k'uchisiñanapxitux. Pero jichhakama janiw maski qalas inxtatäkiti, ¿no? Ukatawa nanakas utjapxarakituwa estudios a diseño final con proyectos de preinversión, complejos turísticos, generación de energía eólica, ukanaksa utjapxitu a diseño final, pero janiwa kasusxapxarakiti, ukatawa akham sartäwinakasa amtatäxaraki. Aka Gran Asamblea General por la Dignidad y la Unidad de la Provincia Omasuyos, ukaxa lurasiwayaniwa aka fecha 16 de septiembre, jilata Freddy, nanakan utjiwa mä centro de operaciones, cuartel general Qalachaca sataka. Omasuyos wali uñt'ata ukhatpacharakiwa jilata Felipe Quispes mä comandante mä urux sarxarunarkina, ukhanawa aka 16 de septiembre, aka septiembre phaxsita ukhawa tantachäwi, jach'a mathapiwi utjani aka provincia Omasuyos, jilata Freddy. Waliki jilata Rudy, jilata Octavio, tukt'ayañataki. Walikiwa, hermano Freddy, muchas gracias una vez más. Invitawayiristwa taqi organizaciones vivas de la provincia Omasuyos, uküruxa mä jach'a mathapiwirixa taqiwa purt'anipxañapa, porque jiwasa nanakaxa luchapta lo que es la provincia Omasuyos. Janiwa utjañapäkiti ni división, janiwa utjkiti, ¿no? Yaqhipa parlapxiwa que hay división, no hay división, hermanos. Más bien, a lo contrario, nanakaxa sarxarisipktwa, irpxarisipkarakta unidad, ukhamampi sarxarisipkta, ukatawa taqpacha organizaciones vivas de la provincia, invitata, hermano Freddy. Waliki jilata Octavio, jilata Rudy, jani chhaqasipxatat jutapxakitaw, ¿no? Chaka tantachäwi hasta apasiwayan ukhar jutapxata, a ver, kunats aruskipt'apta, gobierno uksankirinakas kamsasipkistaki ukanaka yatiyañataki markachirinakar. Waliki? Walikiwa jilata Freddy, ukhamarakiwa invit'ata prensa, jiwas aymar markasampi chikt'at sarnaqi Radio San Gabriel, nanakax siemprepuniw ist'apxarakta, ukhamaraki yaqha canales televisivos, radiales, jupanakasa invitación akham verbalmente purt'ayatarakiwa, uküruw ukhamax jikisipxañäni, jallallakipanaya jilata Freddy, muchas gracias. Waliki, jallallakipan, jilata Octavio. Wali. Hermano Freddy. Waliki, jay ukhamata, y hasta jilata Kawkitixa Rudy Condori, jupaxa khaysa provincia Omasuyos, jach'a p'iqiraki ejecutivo provincial ukhama irpxaruskaraki, jilata Octavio Quispe, jupa secretario de Relaciones, jay ukhamaraki purt'aniwayapxaraki jilat kullakanaka. A ver, mayni jilatampi aruskipt'añäni, jilata Miguel, kamisaki, Miguel Molina. Muy buenas tardes, jilata, mayampi kutiniwayta, akhama irnaqäwinaka, nachk'achata kunjams purinipxaspas, usutanakaru nayaxa, siemprepaniw pasirjanakat yat'ayta, ukhama purt'anipxarak, ukhama, porque sinti usutanaka yaqhipax janipuni sartkiti hasta q'ala amuljatapuniw hasta ukham purapat waynaqasip ukhamakixi usutax mä llakikixi familiapatakix jilata. Jay ukhamaw jilat, jumaxa pasirinakas purt'aniwayta aksa tuqiruxa, y hasta jilat kullakanakaru yanapt'askarakta qullañampi sistawa, y hasta janchinakatxa um apsurakta, waliptayarakta, taqi ukanakata jilat. A ver, jumaxa sista, khä Yungas junt'u markata uka ch'umi manqhatwa kunayman quranak apsuniwayta sista, jay uk wallaxt'aytati, jan ukax matsi umant'ayta, kunjams qullt'ta jilata Miguel. Waliki jilat, nayaxa, janiw aski uka ch'uxña qurunakxa utilisktixa, nayaxa manqhawa, nayat uka manqhanakat apsuntxa, jach'a quqa tronco, chika chuymatpun apsurak qullanakxa. Ah, ya. Oh, como aceitejama uka jach'a tronco chuymanki, ukat ukanaka hasta achamp kalasin apsta, yaqhip jaquwacharakta, ukhama uka qullanak apsunta, janiw ch'uxña qurunax utiliskti. Ah, ya, ya, uka jach'a quqanakay tinkurayantaxa. Uka jach'a quqanak, ukax uñt'añachixay, uka jach'a quqanakax kawkiris qull, nayaxay pueblorust, nayapacha ukx ripart'asisa umtha, ukataraki na jilanakarus, kullakanakarus, yasta ukampix umayaraktxa, qullsurakta, ukhamay lurta jilata. A ver, jilata, a ver, kawkni numeromarus jawst'anipxirista, yaqhipanaka arbasxapachaw qillqaqt'asiñ munapxaraki, ukatxa jan ukaxa consultoriamas jutapxarakispaywa. Waliki jilata, jichhaxa wakist'asipana, porque kawkhankarakpachaxa thaqhasipxarakchi horasa ukat. Nax siemprepaniw hasta atiend sapür, domingo mayakiw janix atiendtix. Jichhaxa jutañanakapaw, mä uru tiempo apaqt'asiñanakapaw. Mä uruki janiw nax hospitalanjama semana, semanax tardaykti, mä uru apaqt'asipan tiempo, alwat purt'anipan, nax 8:30 yasta 9 pakitxa, porque janiw ratuki mistkit uka usunakax, phisqa horat mistux uka usunakax jilat, porque wakichasipan katuqañatak kawkhanktsi aka nayaxa, aka extinto Avenida Bolivia, ukar uñjatata mä Colegio Bolivia, q'illu colegiowa, ukat aynachaxa, primer callenkta, es calle 1 sata, ukat aynacharuxa Nueva Horizontexiw, yasta, ukhar purt'anisan puytisa jawst'apitan uka colegio uñkatas esquinar. Jichhax jilatanak kullakanak yatiyanxapxämawa, aka numeroxaxa 65 66 21 58. Maytam repetanipa, tal vez jumanakax qhipt'asipkachäta, ukarutakixa yasta papelas chhaqtarak bolígrafos. 65 66 21 58, uka número de celular, ukaru jawst'anipität jilatanak kullakanaka. Nayampisti qharürkam jilata. Jalanita qharüriwa. Waliki. Aruskipt'añäni, ¿ya? Waliki, waliki, ukhamasti jilata akaxa Miguel Molina, jupar jawsantapxan, ya jawst'anipxaraki. 65 66 21 58. Qillqaqt'asipxam 65 66 21 58, ukaxa kunakar jawst'apxam jilat kullakana. Arunt'awayañäni redes social tuqixa, hasta uñtaniwayapxist jilata kullakita Elizabeth Villalobos, Brasil markan, jikxatasiraki. Willy, Willki Kuti, Willka Kuti, jay ukhamaya, kunjams lurasta jilata Willka Kuti, jumas arunt'atarakita. Corani Aratia Edgar, jumas arunt'atarakita, Rolando Villalobos, jumasa uka kipkaraki mach'a qhumantäwi, aka wakichäwitpacha apayaniraksma, Josep Keith Quispe, jay jupas uka kipkaraki, Domitila Chambi, jay jupaxa khaysa aeropuerto La Paz, jay ukankaskara. Jumanaka arunt'atapxarakta, David Apaza, ¿qué te pasa, David? Jumas arunt'atarakita, arunt'ataraki aka ruta 107, Viacha Charaña, ukax lurasiñapaw sasin supasaraki. Carlos Chambi, jumas arunt'atarakita, Joseph G. Choque, jupas ukakipkaraki, Jessica Mani, Argentina markana, Eli Chipana, ukakipkarakiw arunt'atata, jilat kullakanak, wayn tawaqunak, jumanakaru arunt'aniwayapxsma, jay ukhamata wakichäwis tukt'ayxarakiñäni, chayp'u lunes urumkasina, arumantiwa kutt'anirakiñäni, jilata Norberto Mamani, jumas arunt'arakita, Walter Paco, ukakipkaraki, René Mita. Ukhamasti, arumantkama jilat kullakanaka.